Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab cov tshua. Zoo siab kws hnub no peb cov tub ntxhais hluas peb tau npaj rau ib hnub tseg. Hnub no kws peb cov tub ntxhais hluas mus pem roob, ib lub roob kws siab kawg nkaus li. Peb los npaj thiab hnub no peb los ua ib hnub ua kev zoo si. Peb npaj ua ib hnub kev zoo si tias peb yuav mus tsis nqaij noj. Peb mus tsis nqaij noj, hnub no peb cov tsheb nyeej tub ntxhais hluas no peb mus khe xua đầu năm mới ntev lawm. Peb mam li khe xua, tiam sis lawv twb khe xua dhau, lawv twb txais xyoo tshiab puag ntxov lawm. Tiam sis txawm lawv twb txais xyoo tshiab dhau puag ntxov los tseem tshuav peb tseem tsis tau txais. Hnub no peb mus ua kev zoo siab txais tos xyoo tshiab no na. Tsoom phooj ywg cov hmov tshua, peb txoj kev no tuaj peb tuaj deb kawg nkaus li, deb kawg nkaus li. Peb tuaj tim tuaj na. Hnub no los nag lawm tsis tshua pom teb chaws na, yog tias tshav tshav ntuj mas pom puag tim ub lawm, me kab me noog quaj zom zaws kho siab nkaus xwb na. Peb coob kawg nkaus li nej saib os, ib tsoom phooj ywg. Peb tab tom rauv taws tsis hlob kawg nkaus li. Peb tias peb yuav tsis nqaij noj no peb rauv taws tsis hlob kawg nkaus li. Thaum twg peb tsis hlob no peb yuav tsis nqaij noj no na. Me ntsis lub sij hawm peb tsis nqaij noj leej twg nyob ze tuaj nrog peb koom kev yom. Saib na, lub sij hawm peb tab tom tsis qaib. Lub sij hawm ob tug phooj ywg no nws tab tom ua li no kom tsis qaib, qaib ces tsis kub hnyiab no na. Nej saib os, saib zoo zoo na, nkawd ua no tsis qaib, ib tug ob tug peb tug plaub tug, plaub tug qaib diam na. Tseem tshuav nqaij npuas hov thiab os, tab tom cuam nqaij npuas no na. Saib na, lub sij hawm no peb tab tom tsis nqaij na. Ntxhais yuav qab kawg kiag li xwb na, nej saib no. Qab kawg nkaus li na. Lawv tab tom peev rau hov ci kom thiaj tsis kub hnyiab no na. Npaj siab os. Tsis qab kawg nkaus li na. Twb tsis qab kawg nkaus li, twb nqhis kawg nkaus li lawm na, ib tsoom phooj ywg na. Peb tsis nqaij tab tom siav, tsoom phooj ywg, nqaij qaib nqaij npuas. Hnub no peb tsis nqaij mas tsis qab kawg nkaus li. Hnub no mas peb lom zem kawg nkaus li. Ub, nrad muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug zoo kawg nkaus li thiab os. Nej puas pom thiab? Nqaij tsis qab kawg nkaus li. Lawv tsis saib nqaij yuav kub hnyiab lawm. Txhiaj, nqaij, nqaij. Ci txog, ci txog. Lom zem kawg nkaus li.